What is different between now and 30 years ago is that the food crisis has become a worldwide crisis rather than a localized one. ただ今と30年前、どこが違うのかと見てみた場合に、以前の危機というのは、各地域で起こっていた危機であったというのに対し、今の食料の危機というのは世界的な危機になっているということであります。And it is more an urban crisis than a rural one. そしてこれは、I'm sorry, it's more an urban crisis than a rural one. Is that what I said? Yes. そしてこれは、農村における危機というよりは、むしろ、都会における危機になっております。And perhaps the only improvement is that now that so many people are living in cities, they are telling the world that they are angry, that they do not intend to starve quietly, and there have been riots in over 30 cities throughout the world. ただ唯一の改善点があったとすれば、多くの人が現在は都市に住んでいるために、世界に対して、私たちは怒っていると、そして静かに、上に、耐え忍ぶというようなことはしないと、そして世界の30都市において、何らかの活動を行っていると、これが唯一の改善点であると言えると思います。And once more, the industrialized rich countries bear a heavy responsibility. また繰り返しになりますが、こういったことに関しましては、先進国豊かな国がこれに関しまして責任を負っております。Because for the last 2 decades they have been privatizing all of the government services in the countries that are prone to hunger. また、こういった、豊かな国、先進国というのは、過去20年間、政府のサービスというものを Good afternoon. We are members of La Via Campesina, which is an international movement of peasants, and we are all over the world in Asia, Africa, Latin America, North America, Europe. 私たちは、ラピアキャシーナという団体から、参りました。これは、国際的な、農民からなる団体でありまして、アジア、アフリカ、ラテンアメリカ、北米、ヨーロッパ、世界に、活動をしております。We are struggling in order to have our rights recognized, the right to food, the right to have access to land, the right to produce without the genetically modified organisms, and for that we are within this international organization. 私たち国際的な組織でありますけれども、権利を認めてもらうということが目的で創設されております。例えば食料に関する権利、あるいは学習をするということに対してアクセスをする権利、あるいは遺伝子組み換えといったようなGMO といったような問題、さまざまな問題に取り組んでおります。We want to say that the crisis that we are suffering, the food crisis and the environmental crisis, the causes of all this are the modes of consumption, production and trade. Because food is being used as a commodity. And like this, if we use it as a trade, it's not considered as a right. And for us, food is a human right and it has to be respected like that. 現在、直面している食料の危機ですけれども、これは、貿易といったような要素によって、もたらされたものであります。と言いますのも、食料がコモディティのように、使われているために起こっている食料危機であります。そして、この食料というのは、人間が生存する上での、必要な、権利であると私たちは考えております。彼らの 80% が、大半が農民であります。
fact of transporting food all over the world, it has also environmental consequences because it's oil, the CO2 that is thrown to the atmosphere is one of the minor causes of greenhouse effects. またこういった食料を輸送するということ自体が、環境に優しいとは、到底言えません。と言いますのも、輸送する際に、石油を使うために、CO2 が大気中に排出され、温室効果ガスが大気中に排出されることになるからです。Those who are deciding for the agricultural policies, they also say that we have to produce with fertilizers and pesticides and insecticides. They are all oil-based and they are not eco-friendly. We don't want to produce with these kind of chemicals. またこういった demonstration. But for instance, nowadays we are having a forum in climate change and food crisis, and 19 members. お願いいたします。Bonsoir, je vous présente Nanako, Inana, qui sera notre traductrice. こんばんは。私の横にいるのは今日通訳をする稲葉奈々子です。Je vous remercie d'être venus si nombreux. 今日はたくさんお集まりいただきましてありがとうございます。On voit que pour les mouvements de précaires au Japon, qui sont si fortement représentés dans l'organisation de ce contre-sommet, 私たちはこの運動体の中でも運動体にもたくさん参加している日本の貧困層の運動にたくさん今回出会ってきました。Pour ces précaires, il est bien difficile de venir jusqu'ici s'exprimer démocratiquement. しかしこれらのその貧しい人たちは、自らの声を上げるためにここ札幌まで来ることはできませんでした。Cela suffirait pour tous les citoyens japonais et pour tous les citoyens du monde à se dire qu'il y a un problème de démocratie à régler d'urgence. これは、何を語っているかというとこの、日本においても世界においても、緊急に解決しなければいけない民主主義の問題があるということです。Car si ces gens qui voulaient venir n'ont pas pu venir aujourd'hui, ça veut dire que comme au quotidien, comme d'habitude, personne ne va les entendre. つまり、今回ここに来て、自ら声を上げたいと思っていた人たちが来れなかったということは何よりもその日常生活においても彼らが訴えていることが全く誰によっても、耳を傾けてもらえていないということを意味しているからです。Or, ce sont eux les premiers qui sont la variable d'ajustement de la mondialisation. で彼らこそが、今日のそのグローバリゼーションを最も体現している人たちであります。La globalisation qui n'est jamais rien d'autre qu'une suite de crises. グローバリゼーションというのはもう何よりもまず、危機そのものです。La crise asiatique a commencé, ou plutôt a été provoquée par une série de phénomènes à partir du moment où, avec les accords de la Plaza, le gouvernement des États-Unis a imposé le yen faible au gouvernement du Japon. で例えば、アジアの金融危機が、起きました。でこれは起きたというよりも作られたと言って良いと思います。でそれはその別なものを、掛け金にして、ゲームを行うことを、許可してしまったのです。En l'occurrence, dans ce cas-là, l'immobilier. でそれはまず、不動産です。Aujourd'hui, une nouvelle crise immobilière a commencé aux États-Unis. まずはその、アメリカ合衆国において、不動産を、発端にした危機が起きています。Le logement a été financé avec des capitaux spéculatifs. で住宅が、投機マネーによって、お金を、作るためのお金を、得ています。Et en conséquence, des milliers de personnes. 極めてその、不正な形で出される、不正な形で、与えられるその債務によっても、彼らは影響を受けています。Dans 3 jours, un cocktail mondain va s'ouvrir pas très loin d'ici.
で、あと3日後に、今から最も許せない、カクテルパーティーがこの近くで行われることになっています。Dans un coin tranquille, le plus loin possible des gens. それは、私たちが行くにもとても離れたところで、しかもなかなかアクセスできないような静かなところで行われます。On ne sait jamais. Des fois qu'une partie de l'humanité vienne réclamer les restes des repas. で、彼らは